Я вас приглашаю сесть на места. Béni soit le Seigneur. Благословен наш Господь. Je suis tellement content de vous voir. Я так рад всех видеть сегодня. Amen. Аминь. Est-ce que vous êtes content de me voir? А вы рады здесь быть? Gloire à notre Dieu. Au psaume 122, le psalmiste s'écrie: В Псаломе 122 написано: Je suis dans la joie «Я в радости, quand on me dit когда мне сказано: allons à la maison de l'Éternel. идем в Дом Божий». Je suis dans la joie. Est-ce que vous êtes dans la joie ce matin? А вы в радости сегодня? Et savez-vous pourquoi il dit cela? А вы знаете, почему он такое говорит? Le psalmiste continue et dit: c'est là Псалмист продолжает и говорит que это sont здесь, réunis что все собраны, toutes les tribus все трибуны, qui viennent louer le Seigneur. все племена, которые Alors nous благословляют sommes Бога. dans la joie parce que toutes les tribus sont là. И мы все радуемся, потому что все племена здесь. Peut-être que certaines tribus vont encore arriver. Может быть, некоторые другие Il y племена a la сейчас tribu присоединятся. Lubenko, il y a la tribu Arseniev, il y a la tribu Badouka, Есть очень много разных трибун, Арсеньевы, il y a la tribu все разные. Nod, il y a la tribu. Il y a des tribus là qui arrivent. Есть другие сейчас придут. Je suis dans la joie. C'est là que se réunissent toutes les tribus qui viennent adorer le Seigneur. И здесь собраны все племена, Dites- которые dites будут Amen, прославлять Amen. Бога. Скажите аминь. Et au psaume 18, au verset 4, В Псаломе 18, в 4 le стихе, psalmiste s'écrie: псалмист говорит: Je m'écrie, «Я кричу, loué soit l'Éternel. будь благословен наш Господь». Будь прославлен, благословен, oui. Et je suis délivré de mes ennemis. И я освобожден от моих врагов. Vous savez que souvent je lisais ce texte et je ne comprenais pas bien. Вы знаете, я очень часто читала этот текст, и я ничего не понимала. Peut-être que David avait beaucoup d'ennemis, Может быть, у Давида очень много врагов было, mais moi je vous dis sincèrement, но я вам честно говорю, j'ai beaucoup réfléchi. я очень долго думал. Est-ce que j'ai des ennemis? У меня есть враги, Mais je ne connais pas, je ne sais pas, je n'ai pas d'ennemis. но я не знаю, у меня нету врагов. Je n'ai que des amis. У меня только друзья. Alors je suis délivré de mes ennemis, mais j'ai compris le sens de ces paroles. Ну вот я освобожден от моих врагов, но я Le понял psalmiste его veut dire смысл. ceci: И псалмист хочет сказать: Loué soit l'Éternel, пусть будет наш Бог et je благословен. suis délivré de tout ce qui est négatif. Я освобожден от всего негативного. Vous savez que vos ennemis, ce ne sont pas seulement des personnes qui vous veulent du mal. Вы знаете, ваши враги — это не только люди, которые вам хотят зла. Vos ennemis, ça peut être également vos pensées. Ваши враги могут быть ваши мысли Des тоже. pensées qui ne te laissent pas dormir le Как- matin, pendant la nuit. Мысли, которые вам не дают сна, не дают спокоя. Ce sont les soucis de la vie. Это проблемы жизни. Ils peuvent être tes ennemis. Они могут быть вашими Ils врагами. t'empoisonnent l'existence. On est Они отравляют. отравляют ваше Vous savez, je vais присутствие. vous dire, un jour, j'étais dans l'autobus. И вы знаете, я был в автобусе. Moi, j'aime bien de regarder les gens. Я люблю смотреть на людей. J'étais dans l'autobus Я был в автобусе. et je vous dis sincèrement, l'image triste. И прям честно, я увидела такую Tous les gens avaient des грустную, visages comme cela. грустную картинку. У всех людей была грустная картинка. Лица. Pas un seul sourire. Никто не улыбался. Certainement, à cause de leurs problèmes, de leurs soucis, И наверняка из-за их проблем certains n'étaient pas bien réveillés. некоторые не проснулись Voilà достаточно. pourquoi la louange est une puissance Вот почему мы qui прославляем nous Бога, вот почему libère de Его tous nos Слово ennemis. сильное. Et j'aimerais que vous le disiez maintenant. Loué soit Я l'Éternel. хочу, чтобы вы сказали, что Et благословен je наш suis Господь. délivré. И я освобожден. Il y en a qui disent, Pasteur Sébastien, il y en a qui disent, loué soit l'Éternel. Loué soit l'Éternel. Кричите это. Et je suis délivré de tout ce qui est négatif dans ma vie. Chers amis, la louange est une puissance.
Дорогие друзья, Слово Божие, прославление очень Vous сильное. savez pourquoi la louange est une puissance? Вы знаете, почему благословение Parce que la очень Bible сильное? déclare que Dieu siège au milieu des louanges. Потому что Библия говорит, что Бог, Он посредине благословения. Quand tu commences à louer le Seigneur, Когда вы благословляете, tu начинаешь. C'est comme si tu lui envoies une invitation. это как будто ты отправляешь Ему Tu инвитацию, lui dis, viens приглашение. Seigneur Jésus, Идем- viens Seigneur Jésus. Идем ко мне, Бог, идем ко мне, Alléluia. Иисус. Dieu siège au milieu des louanges de son peuple. Бог посредине Vous savez encore une благословения. chose à propos de la louange? Вы знаете еще что-то? La louange est la plus haute démonstration de la foi. Благословение — это самое высшее Проявление проявление веры. веры. Vous savez, il y a des gens qui disent, je crois, oui, je crois. Вы знаете, Mais quand tu loues le Seigneur, вы знаете, есть некоторые люди, говорят, да, я верю. tu démontres que tu as confiance en Dieu. Но когда ты благословляешь, Господь, ты показываешь, Totale что confiance, ты quelles que веришь soient Ему, les circonstances, quels que soient les problèmes. Alléluia. несмотря на все проблемы. La louange crée une atmosphère. Благословение создает атмосферу. C'est l'atmosphère du ciel. Amen. Это атмосфера неба. Alors j'aimerais qu'aujourd'hui, tous ensemble, nous puissions louer le Seigneur, pas seulement avec notre bouche. Поэтому я бы сегодня хотела, чтобы мы все благословляли Господа. Souvent, Не только j'observe les ртом. visages pendant la louange, Иногда я смотрю на лица, pas seulement avec votre bouche. и я не хотела бы, чтобы Mais не только avec votre ртом вы cœur. говорили, но тоже Amen. со своим сердцем Nous вы allons говорили. louer le Seigneur avec notre cœur ce matin. Мы будем сегодня Je vous благодарить invite à vous lever. Господа сегодня. Вас приглашаю Et встать. j'aimerais que tout le monde dise, Seigneur, Я бы хотела, чтобы все je сказали, Бог, suis ici pour te louer ce matin. я здесь, чтобы Тебя благословлять сегодня Répétez утром. après moi en français. Повторите сегодня за мной на французском. Все на французском. Seigneur, je suis là pour te louer ce matin. Je veux te louer de tout mon cœur, de toute mon âme, de tout mon esprit, car tu mérites de recevoir l'adoration, la louange et la gloire. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré. Vous savez, vous pouvez même faire comme ça, et je suis délivré de tous mes ennemis. Nous te remercions, Seigneur, parce que tu vas bénir cette matinée, ce culte. Tu vas être élevé, tu vas être glorifié au milieu de nous. Мы Тебя благодарим сегодня, Господь, за то, что Ты с нами будешь сегодня здесь посреди нас. Que ton nom soit béni. Чтобы Твое имя было благословлено. Amen, Amen. amen, amen. Окей. Слава Господу. Micro. Ah, voilà. Le pasteur a parlé d'ennemis, Пастор говорил о врагах, que nous devrons nous débarrasser de nos ennemis. что мы должны быть освобождены от Mais врагов. moi, je vous propose un ami. И я вам предлагаю одного Et друга, cet ami-là, on ne veut pas s'en débarrasser parce qu'on en a besoin. и от него мы не хотим избавиться, потому что мы в нем Et c'est le нуждаемся. Seigneur Jésus. И это Господь Est-ce Иисус. que vous êtes d'accord avec moi? Согласны ли вы со мной? Amen. Vous êtes Amen. d'accord avec moi? Ok. Et alors, on va chanter « Je suis ami de Dieu И мы будем петь «Я друг Божий». et je sais que lui aussi, il est mon ami. И также я знаю, что Он мой друг. Amen. Puis-je pour que tu sois attentif à moi quand je t'appelle, tu m'entends.
choisi. Dieu tout-puissant, Dieu de gloire. Oui, tu m'as choisi, Dieu de gloire. Dieu tout-puissant, Dieu de gloire. Oui, tu m'as choisi, Dieu tout-puissant, Dieu tout-puissant, Dieu de gloire. Oui, tu m'as choisi. Je suis ami de Dieu, je suis ami. Je suis ami. Il m'a choisi, il m'a choisi. Je suis ami de Dieu, je suis ami. Je suis l'ami. Il m'a choisi, il m'a choisi, il m'a choisi. Il m'a choisi, il m'a choisi, il m'a choisi. Il m'a choisi. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Je suis ami de Dieu. Il m'a Аллилуйя, я choisi. друг Божий, Он меня выбрал. Amen. Et vous, est-ce que vous l'avez choisi? И вы, выбрали ли вы Его? Amen. Moi, je l'ai choisi. Я C'est его mon ami. выбрала. Это мой друг. Jésus est mon ami. Иисус Alléluia. мой друг. Depuis plus de 50 ans, Более 50 il лет est mon ami. Он мой друг. Louons le Seigneur. Прославим Господа. Réjouissons-nous. Возрадуемся. Alléluia. Louez le Seigneur. Louez le Seigneur. Louez le Seigneur. Réjouissez-vous. Louez, louez le Seigneur. Louez le Seigneur. Louez
Dieu est un Dieu puissant. Une dernière fois. Oui, Dieu est un Dieu puissant. On peut l'acclamer. Alléluia. Oui, Seigneur, Dieu puissant. Quel Dieu puissant. Alléluia. Ты, Quel Господь, Dieu merveilleux. всемогущий, чудесный Господь. Alléluia, il est venu sur terre et aujourd'hui on va célébrer la Sainte Seine. Аллилуйя. Он пришел на землю, и сегодня мы будем праздновать хлебопреломление, Il est venu. причастие. Il a porté nos péchés Он пришел, Он понес наши грехи. en mourant sur la croix. Он умер на кресте. Mais il n'est pas resté au tombeau, il est vivant Но Он не остался в гробе. et il est au Он milieu de жив. nous ce matin. И Он посреди нас сегодня. Alléluia. Et on veut vraiment continuer à proclamer sa grandeur, sa Alléluia. puissance. И мы хотим возвещать Его величие, Il est le Его roi мощь. de gloire. Он царь славы. Et tous un jour, et le monde, dit ce chant, et le monde se prosternera devant lui. И эта песня говорит, что весь мир Et преклонится. Ils reconnaîtront qu'il est Dieu И все признают, что Он et qu'il est le Господь, créateur de что Он toutes choses. Творец всего. Amen. Alléluia. Аминь. Oui, le monde se prosternera devant toi. Ils diront que tu es Dieu, tu es roi. Commençons maintenant. Pourquoi donc attendre? Roi de gloire, remplis ce lieu. Je veux être près de toi. Oui, être près de toi. Roi de gloire, remplis ce lieu. Je veux être près de toi. Oui, être près de toi. Oui, le monde se prosternera devant toi. Ils diront que tu es Dieu, tu es roi. Commençons maintenant. Pourquoi donc attendre? Nous voulons louer le Dieu de
être près de toi. Près de toi. Près de toi, Seigneur. Je veux Возле être près Тебя, de toi. Господи. Я хочу быть возле Тебя. Alléluia. Béni sois-tu, Seigneur. Éternel Alléluia, Dieu, Jésus. Господь combien nous Бог, sommes heureux de t'appartenir. насколько мы счастливы Тебе Et ce принадлежать. matin, nous prions afin que tu remplisses ce lieu И сегодня утром мы молимся de о ta том, чтобы bénédiction. Ты наполнил это место Твоим Et c'est присутствием, dans le Твоим nom puissant de благословением. Jésus. Это во имя La parole de мощное Dieu nous Иисуса dit Христа. ceci. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. В Слове Божьем написано: «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные». Peut-être ce matin, vous êtes chargés. Возможно, сегодня утром вы Peut-être ce обременены. matin, vous êtes écrasés Возможно, вы раздавлены par le fardeau de ce monde, этим грузом мира этого, par le souci de ce monde. проблемами этого мира. Et nous voulons que ce matin, que Dieu remplisse ce lieu. И сегодня мы хотим, чтобы Qui Господь remplisse ce наполнил lieu de это la joie место, de l'éternel et notre force. наполнил это место радостью Qui Божьей вечной, remplisse ce lieu de son onction, наполнил своим помазанием это место, de son esprit, de sa paix. своим духом, своим Dans le nom миром, de Jésus. во имя Иисуса Alors, ce Христа. matin, nous voulons élever nos voix. On va prier tous ensemble. Вот мы сегодня утром хотим Nous allons prier возвысить tous это ensemble. место, хотим Priez молиться все avec votre вместе. propre langue. Молитесь на ваших языках. Si c'est un ukrainien, prie ukrainien. Если это Si c'est украинский, un молись на swahili, prie en украинском. swahili. Если это Si c'est суахили, un молись на lingala, суахили. maintenant. На лингале, Alors прямо nous allons bénir сейчас. notre Dieu. Мы будем Nous славить voulons нашего élever nos voix Господа, auprès de notre Seigneur. возвышать наши Nous voulons le голоса к bénir de tout Господу. notre cœur. Хотим Его прославить Ne от всего restez pas нашего silencieux. сердца. Не Ne молчите. crois pas tout ce que le diable est en train de te dire. Élève le nom de Jésus ce matin. Не бойся. Nous Возвышай élevons ton nom, имя éternel Господа. Dieu puissant. Et nous sommes infiniment reconnaissants Мы бесконечно Тебе благодарны pour tout ce que tu fais, Seigneur, dans nos vies et dans nos cœurs. за все, что Ты сделал в нашей жизни и в наших Et сердцах. si nous sommes vivants ce matin, Спасибо за то, что мы живы сегодня c'est утром. ni par la force, ni par notre intelligence, Что у нас есть силы и есть разум. mais c'est au travers de ta volonté. Но это только благодаря Твоей Nous t'élevons, воле. Seigneur, ce matin et nous te bénissons. Возвышаем Тебя, Господь, и Тебя Et nous te благословляем. disons merci pour toutes les bénédictions que tu nous И accordes. говорим Тебе спасибо за все благословения, которые Ты нам даешь. Dans le nom puissant de Jésus. Во имя сильное Иисуса Христа. Gloire à ton nom éternel, Dieu Tout-Puissant. Слава Тебе, Господи. Merci Seigneur. Non seulement l'Éternel doit remplir ce lieu, Спасибо, Господи. mais il va surtout remplir nos vies, nos cœurs. Не только Il это doit место surtout Он remplir должен chacun de наполнить. nous ce matin. Он должен наполнить наши сердца. La joie de l'Éternel est ma force. Que la force de Dieu puisse habiter nos cœurs ce matin. Радость в Господе моя сила. Пусть эта сила сегодня Dans le наполняет nom de меня. Jésus. Во имя Иисуса Христа. Merci Seigneur. Спасибо, Господи. Est-ce que nous pouvons reprendre ces chants? Можем ли мы еще раз спеть эту песню? Merci Roi de Seigneur. gloire. Спасибо, Господи. Alléluia. Царь славы, наполни это место. Я хочу быть рядом с Тобою, да, быть рядом с Тобою. Alléluia. Oui, le monde se prosternera devant toi. Ils diront que tu es Dieu, tu es roi. Commençons maintenant. Pourquoi donc attendre? Et roi de gloire, remplis ce que je veux être près de toi. Oui, être près de toi, roi de gloire, roi
être près de toi. Je veux être près de toi. Oui, être près de toi. Près de toi, Seigneur. C'est notre prière ce matin. Alléluia, être près de toi. Это наша молитва сегодня, быть рядом Un с Тобой, cœur. Господи. Un cœur Быть одним сердцем, connecté à ton cœur. соединенным с Aujourd'hui, Твоим nous sommes сердцем. connectés à tellement de choses, Сегодня мы соединены с многим количеством вещей, mais nous avons besoin d'être connectés avec toi. но мы нуждаемся быть Avec le соединенными только с Saint-Esprit. Тобой. Nous laisser conduire связи par toi. Духом Écouter quand tu nous Святым. parles. Быть руководимыми Souvent, tu- Тобою. Tu cherches à nous parler, Seigneur. Pardonne-nous, parce que nous ne sommes pas toujours attentifs. Быть внимательными к Тебе, потому что Ты Quand tu nous ищешь parles, нас. rends-nous attentifs à ta parole. Сделай нас внимательными к Твоему Слову. Rends-nous attentifs à toutes ces petites choses qui sont autour de nous, qui se passent autour de nous. Ce sont des signaux que tu nous envoies parfois. Сделай нас внимательными к тем символам, которые Ты нам посылаешь, которые нас порой окружают, но мы их не Merci, замечаем. Seigneur, pour ton amour. Спасибо, Господи, за Alléluia. Твою любовь. Alléluia. Et on voudrait terminer par ce chant. Я хотела бы Tu es закончить vie этой песню. Et amour, tu Ты brilles dans les жизнь. ténèbres. Ты жизнь и любовь, Ты сияешь в темноте. Et c'était aussi son ministère quand il est venu sur cette terre, quand il a été envoyé Jésus. Это было служение Иисуса здесь на земле, est сиять venu в темноте. Он пришел, Prier parmi les ténèbres. чтобы сиять в темноте. La parole de Dieu dit qu'il est venu dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas reçu. И в Слове Божьем написано, что Он пришел, но тьма не приняла Mais à Его. tous ceux qui le reçoivent, il leur donne, il restaure les cœurs brisés. Но тем, кто Его принимает, Et Он aujourd'hui, si восстанавливает votre разбитое cœur est сердце. brisé, et si vous êtes dans la tristesse, И il y a- сегодня, если ваше сердце разбито, или если вы в Il est là pour грусти, vous в печали, consoler. Он здесь, чтобы... si tu es découragé, Вас il est là pour утешить. t'encourager. Если ты Fais-lui разочарован, Он confiance. здесь, чтобы тебя ободрить. Доверься Alléluia. Ему. Merci Seigneur. Аллилуйя. Спасибо, Иисус. Tu es vie et amour, tu brilles dans les ténèbres, tu restaures, donnes espoir à tous les cœurs brisés. Dieu, tu es grand, tu es vie et amour, tu brilles dans les ténèbres, tu restaures, donnes espoir à tous les cœurs brisés. Dieu, tu es grand, tu nous donnes la vie, voici notre louange, tu nous donnes la vie, voici notre louange pour toi, Seigneur. Dieu, tu es grand. Est-ce qu'on peut dire tu nous donnes la vie? Tu nous donnes la vie, voici notre louange, tu nous donnes la vie, voici notre louange pour toi, Seigneur. Dieu, tu es grand. Et toute la terre louera ton nom, nos cœurs s'écrient, tous chanteront. Dieu,
notre louange pour toi, Seigneur. Dieu, tu es grand. Est-ce qu'on peut dire encore, tu nous donnes la vie? Tu nous donnes la vie. Voici notre louange, tu nous donnes la vie. Voici notre louange pour toi, Seigneur. Dieu, tu es grand. Tu nous donnes la vie. Voici notre louange, tu nous donnes la vie. Voici notre louange pour toi, Seigneur. Dieu, tu es grand. Tu es grand, Seigneur. Alléluia. On veut le proclamer, on veut l'acclamer, on veut remercier le Seigneur. Alléluia. Dieu, tu es grand. Tout ce que tu fais est merveilleux. Ты велик, Господь, все, что ты делаешь, чудесно. Merci, Seigneur. Спасибо, Господи. Béni soit ton nom, Seigneur. Да будет прославлено Твое имя, благословенно. Nikita, affiche un peu le refrain. Никита, Tu nous donnes высвети la vie. припев, пожалуйста. Ты даешь нам жизнь. Notre louange, notre adoration. Aïe. Voilà, notre louange. Tu nous donnes la vie. Ты Et даешь vous нам savez, жизнь. le mois de novembre, ici en Belgique et dans la plupart des pays, c'est le mois de mort. Вы знаете, что ноябрь в Бельгии и во многих европейских странах это месяц Mais pour мертвых. nous, les enfants de Dieu, Но для нас, eh детей bien, c'est le Божьих, mois de la vie. это месяц жизни. Aïe, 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 un petit amen. C'est le mois de la vie. Почему же такое маленькое аминь? Это Que месяц Dieu nous жизни. bénisse. Et nous sommes heureux d'avoir un Dieu qui nous communique la vie. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Мы Dieu, счастливы il прославлять ne mourra Господа jamais. La жизни. Он preuve, quand il est entré ведет dans нас le к tombeau, жизни. la mort ne l'a pas retenu. И когда он был в гробе, смерть не смогла его удержать. Tana, je viens très très vite. Merci Seigneur. Je vais inviter maintenant les enfants. Я приглашаю теперь детей. Vous pouvez reprendre vos places. А взрослые могут принять свои места. Merci Seigneur. Léline. Сейчас, церковь, давайте помолимся за Йо. детей и благословим детей. Et bénissons les enfants. Господь, мы просим Тебя, Seigneur, nous te demandons, благословение небес bénis les enfants. для каждого ребенка. Chaque enfant, Твоя охрана, Твоя ta защита, protection, Твоя мудрость. ta sagesse, Все самое лучшее, Господь, С- пусть будет для них. qu'il soit pour eux. Пусть, когда они куда-то идут, пусть они чувствуют присутствие Твое и Qu'ils охрану puissent Твою. ressentir ta présence là où ils Когда vont. они учатся, пусть Твоя мудрость, она наполняет En их. écoutant ta parole, que ta sagesse les remplisse. Пусть Тебя будет за все слава. Et qu'à toi soit toute la Нашему gloire à Богу, notre Dieu, Отцу и Сыну, и Père, Духу et Fils et Святому. Saint-Esprit. Аминь. Дети, Amen. аминь. Amen les enfants. Благословение. Merci Seigneur. Ok. Gloire à Dieu. Oui, ça va, ça peut aller là. Merci Seigneur. Alors, nous sommes heureux de pouvoir partager ces moments. Большая радость делиться это время. Chaque premier dimanche du mois, nous célébrons la Sainte Seine. Каждое первое воскресенье мы совершаем вечеру Господню. La Sainte Seine, ça fait partie de la vie chrétienne.
Вечера – это часть христианской жизни. Et ce ne sont pas dans des habitudes. Это не привычки, C'est un principe que nous le faisons à chaque fois parce que nous avons Jésus-Christ dans notre cœur. это то, что мы исполняем, потому что Иисус Христос так Alors, повелевал. cela n'est pas réservé uniquement aux élites de la vie chrétienne. Это не только особенным людям Cela резервировано, est réservé à tout le monde. это для всех. Lorsque tu viens devant la face de Dieu, Если ты приходишь к Господу, que tu reconnais que Jésus-Christ est ton Seigneur et ton Sauveur, сознаешь, что Христос твой Спаситель que и tu твой es Господь, baptisé ты хрещение принял, et que la mort a perdu sa и puissance, что смерть уже не имеет никакой силы. tu peux participer avec nous. Ты можешь участвовать. Alors, il y a deux éléments dans la Sainte Seine. В этой вечере есть два элемента: Il y a le pain хлеб et le vin. и вино. Le pain représente le corps de Хлеб – Jésus. это представление тела Христа. Et si vous lisez dans le livre d'Ésaïe 53, В Исаия 53, où on parle du corps de Jésus Там qui a написано, été brisé что тело Христово было поломано, pour que nous ayons la guérison dans nos vies. чтобы мы получили исцеление. On parle de vin, le sang de Jésus. Вино представляет кровь Христу. Et au travers de son sang qui nous a lavés, qui nous a purifiés. Та кровь, которая омывает, очищает нас. Alors aujourd'hui, le sang de Jésus continue à nous И purifier. сегодня кровь Христа действует. Pourquoi nous devons avoir la pureté de cœur? Почему призыв к чистоте? Parce que l'homme ne peut pas se sanctifier lui-même. Потому что мы с нашими силами ничего не можем. Il n'y a que celui qui est pur qui peut nous sanctifier. Тот, который совершенный, он может очищать Et il нас peut nous purifier et pardonner nos и péchés. прощать наши грехи. Je suis incapable de te pardonner. Я не могу тебе прощать, Mais Dieu, lui, est capable de te но Бог pardonner. может прощать Et si vous каждому. regardez dans des conflits de famille, Если вы смотрите некоторые c'est souvent конфликты vers семейные, la fin de l'année, в конце года часто это бывает. pendant Noël et Nouvel An, Рождество, Новый год. et que les gens se pardonnent mutuellement. И люди как бы подходят с прощением. Mais друг к quand la другу. nouvelle année commence, eh bien, toutes les difficultés И et les conflits снова commencent. начинает Новый год, и снова конфликты, и снова проблемы. Et la bataille va continuer. И драка продолжается. Mais ce n'est pas le cas avec Dieu. Но с Богом это не Quand так. Dieu te pardonne, il Когда te Он pardonne. прощает, Он искренне прощает. Alléluia. Et alors, j'aimerais bien qu'on partage ensemble dans le livre de Hébreux, chapitre 11, Книга к Евреям, à partir 11 du premier глава. verset, il dit ceci: Or, la foi est une ferme assurance de choses qu'on espère, Там написано: «Вера, крепкое убеждение, une démonstration de надежды, celles qu'on ne voit pas. демонстрация невидимого». Au verset 6, nous dit ceci: Or, sans la foi, Без веры il est impossible de lui невозможно être agréable. угодить Богу. Lorsque nous prenons la Sainte Seine, Когда мы участвуем, nous continuons à croire à Jésus. мы верим, исповедуем Nous Христа. continuons à croire à l'œuvre que Jésus a accomplie. Мы верим, исповедуем то, C'est-à-dire что Он que nous совершил. augmentons notre foi. Он укрепляет нашу веру. Jour après jour, nous День avons besoin за de Dieu днем. dans notre vie. Мы нуждаемся больше Бога каждый Alors, день. sans la foi, Без веры personne ne pourra plaire à Dieu. невозможно угодить Богу. Personne. Невозможно. Impossible. Невозможно. Nous devons avoir la foi. Должна быть вера. C'est une ferme assurance. Это крепкое убеждение. Je crois en toi. Господь, я верю Tu в es mon Тебя. Dieu. Ты мой Бог, Tu es mon sauveur. мой Спаситель. Tu es le seul à pouvoir changer ma vie. Единственный, который меняет ситуации. Si vous êtes là ce matin, Если вы здесь сегодня, ce n'est ni par votre force, это не с вашими ni par силами, votre intelligence, не с мудростью вашей, mais c'est par rapport à la puissance de Dieu. но это Бог, Qui te conduit сила dans ces lieux. Божья, Il y a которая beaucoup de choses действует. qu'on peut faire le dimanche. Много можно делать по воскресеньям. Vous savez, beaucoup de gens ici en Belgique, Многие в Бельгии, les dimanches, c'est le jour où ils vont à la pêche.
Некоторі йдуть на рибалку, Ils vont aller chercher le poisson. ловлять рибу. Tous les dimanches, ils se donnent rendez-vous. Є такі, Tous котрі les voisins, ils vont là-bas et ils pêchent le кожне poisson. воскресіння утром йдуть на рибалку. Et quand ils vont avoir les poissons et ils retournent à la maison, ils sont contents. Возвращаються. Це така радость. Est-ce que vous voulez aller pêcher les poissons? Хто хоче на рибалку йти сьогодні? On est bien ici. On est bien ici parce que nous chantons la gloire de Dieu. Nous Mais- bénissons le nom de Поємо, Jésus. благословляємо Et vous нашого savez, quand on Господа. va par exemple dans des fleuves en Afrique, Когда ви в Африці на tu vas реці, aller pêcher et là tu vas faire une rencontre terrible. там в Африці такі Vous, рибалки ужасні. vous connaissez un animal qui s'appelle hippopotame. Іпопотам знайомий вам? Ah, hippopotame, il a comme ça. Он такий большой, голова большая и рот большой. Aïe, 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 Robachor. Qu'est-ce qu'on est bien ici, dans la maison de Dieu. В Дом Божий прибивать. Amen. Je vais inviter mon frère Vladimir Приглашаю брата et mon Владимира. frère Lénine pour présenter par la prière la Sainte Seine. И мы молимся за Nous voulons эти être символы. humbles devant Dieu et de Скромные pouvoir перед Богом. dire que Dieu puisse nous pardonner, nous laver, nous purifier. Господь, прощай, Et еще que nous прощай, participions à очищай la нас. Sainte Seine. Par-dessus tout, aujourd'hui, ne retourne pas à prendre une décision Не pour ton âme, возвращайся pour ton без cœur et pour ta решений vie. для Que твоей tu sois души. sauvé, Принимай спасение, passer par les eaux du baptême принимай водное et хрещение revenir dans la maison de Dieu. и приходи в Дом Божий. Amen. Приступая ко второй части служения, C'est la deuxième partie de la я réunion. вас попрошу всю церковь встать. Je vous demande de vous lever. И мы попросим благословения о хлебе, Et nous demandons à Dieu de bénir le попросим pain, благословения о вине. que sa bénédiction soit sur le vin également. Господь, мы благодарны Тебе, Seigneur, nous sommes reconnaissants. что сегодня мы имеем право участвовать в вечере Твоей. Nous pouvons participer à ton repas. Это часть, которую Ты заповедал. C'est toi qui as institué. Там на Голгофе, Господь, Ты умер за наши грехи. À Golgotha, tu es mort pour mes péchés. И Ты даровал нам спасение и прощение. Et tu m'offres le pardon et le salut. Сегодня, когда мы протягиваем руку к хлебу, мы вспоминаем Твои голгофские En страдания. prenant ce pain, nous nous souvenons de tes souffrances à Golgotha. Мы проверяем себя. Nous nous examinons. Мы смотрим на свою жизнь. Nous considérons notre vie. И понимаем, Господь, что Ты так много сделал для каждого из нас. Comprenant que tu as tant fait pour chacun de nous. Сегодня мы, протягивая руку к хлебу, мы благодарим Тебя. Aujourd'hui, en prenant ce pain, nous te remercions Мы благодарим Тебя за Твои страдания, за наши грехи. pour tes souffrances, pour le pardon de nos péchés. Я прошу, благослови этот хлеб. Bénis ce pain. Благослови каждого, кто сегодня будет участвовать в вечере Твоей. Bénis chacun qui participe à ce repas. И прими за все благодарность. Et reçois la reconnaissance Все это мы просим во имя Иисуса Христа. au nom de Jésus-Christ. Господь, мы также просим Тебя, благослови, Господь. Nous te demandons de Благослови, чтобы bénir. мы были достойны. Que nous soyons dignes ce matin. Иметь это причастие к Твоей плоти и крови, Pouvoir Господь. nous approcher de ton corps, de ton sang. Мы благодарим Тебя за то, что Твоя кровь, Nous te remercions parce que ton sang, которая лилась там на Голгофском qui a кресте, été répandu à Golgotha, она, Господь, для нашего избавления, искупления, прощения. c'est pour notre délivrance, pour notre pardon. Ты, Господь, очищаешь от всякого греха. Aujourd'hui encore, tu nous purifies de tout И péché. сегодня мы имеем это причастие к плоти и крови. Et nous pouvons être unis à ton corps. И мы благодарны Тебе И за nous te эту remercions милость и pour за cette это grâce. благословение. Et pour cette bénédiction. Аминь. Amen. Пожалуйста, те, кто будет участвовать в вечере Господней, вы стойте. Те, кто не будут, могут присесть.
Si vous participez, vous Как pouvez vous Пастор approcher. Себастьян напомнил, все, кто являются членами церкви, Tous ceux qui sont membres de l'Église свободны и в мире друг с другом, в своей et qui совести, sont en paix dans leur cœur et dans leur conscience, приняли святое водное qui крещение, ont участвуйте, accepté le пожалуйста. baptême. Другие деноминации, пожалуйста, воздержитесь. Les autres dénominations, peut-être que c'est le moment d'attendre un peu. Je m'approche de toi. Berger de mon âme, je m'abandonne à toi. Où tu me conduiras, je te suivrai. Car j'ai fait le choix d'obéir à ta voix. Où tu me conduiras, j'irai. Berger de mon âme, je m'abandonne à toi. Où tu me conduiras, je te suivrai. Car j'ai fait le choix d'obéir à ta voix. Où tu me conduiras, j'irai. Dans les pâturages ou près des courants d'eau, le berger de mon âme est avec moi. S'il faut gravir la montagne, suivre la vallée profonde, le berger de mon âme me guidera. Dans les verts pâturages ou près des courants d'eau, le berger de mon âme me guidera. S'il faut gravir la montagne, suivre la vallée profonde, le berger de mon âme me guidera. Le berger de mon âme me guidera. Le berger de mon âme me guidera. Пастырь души моей будет сопровождать меня. Nous te louons, Seigneur. Nos cœurs sont remplis de reconnaissance. Сердца наши наполнены благодарности. Pour toutes tes grâces, за милости Твои, qui se renouvellent chaque matin, которые обновляются каждое утро. Nous te remercions, Seigneur, pour tous les signes de ton amour, за все знаки любви Твоей. Gloire à ton nom, Tu as Seigneur. tant aimé le monde, mais ton amour continue. Ты так возлюбил мир, но любовь Твоя бесконечна. Alléluia. On сегодня проявляется. Ton amour se manifeste chaque jour envers nous, Alléluia. Seigneur. Oui, Seigneur. Sois loué, Béni sois soit ton nom. glorifié. Oui, Seigneur. Reçois ce que tu mérites. Прими то, что ты достоин получить, Господь. Хвалу, la louange, благодарность, la reconnaissance et la gloire и славу. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Alléluia. Béni soit ton nom, éternel, notre Dieu. Nous voulons, au travers de la Sainte Seine, et je crois que vous avez pris la Sainte Seine, et ceux qui n'ont pas pris, donne ton cœur à Dieu. Que tu donnes ton cœur à Jésus. Это хорошее время, чтобы отдать сердце твое Богу, Que Dieu te sauve. чтобы Он спас тебя, Que Dieu change ton cœur. поменял сердце твое, Que Dieu change l'histoire de ta vie. историю жизни твоей. Dans le nom de Jésus. Во имя Иисуса. L'Éternel est au milieu de nous. Господь между нами. Il siège au milieu des louanges Он de ses enfants. царствует между своего народа. Et comme nous venons de prendre la Sainte Seine, nous croyons, И мы верим, au travers de la Sainte Seine, nous avons la guérison. что через вечеру Он исцеляет Alors, нас.
Nous savons que j'ai eu même des coups de fil ce matin Я многие звонки où получил. des personnes demandent la prière. Есть многие, которые нуждаются, Parce чтобы qu'elles sont молились. malades. Они больны. Et vous voyez aussi dans le rang ici, il y a beaucoup qui ne sont pas Вы là. видите, многих нету сегодня. Beaucoup de familles qui ne sont pas là. Семьи, которые болеют. Alors nous voulons prier tous ensemble Давайте помолимся. за afin них. que Dieu accorde sa Чтобы guérison. Бог проявил Peut-être исцеление. toi aussi А dans может, cette église, ты тоже eh bien нуждаешься. tu es malade. Может, ты болеешь. Et nous prions ensemble afin que Dieu guérisse toutes Мы nos maladies. провозглашаем Alors ceux Божье qui sont assis исцеление. peuvent se lever maintenant. Давайте все встанем. Alors nous allons prier dans le nom de Jésus. Nous Во allons имя élever nos voix. Иисуса. Élève ta voix ce matin. Commence à prier, commence à prier. Пусть каждый Commence à молится prier. за больных. Nous voulons prier à haute voix dans le nom de Jésus, éternel Dieu Tout-Puissant. Господь Nous savons всемогущий. que tu es le Dieu magnifique, le Dieu que nous adorons, Прекрасный le Dieu que nous Господь. confessons. Éternel, nous voulons chasser, pousser au loin Господь, мы отвергаем tout ce qui est maladie, tout ce qui nous affaiblit. все болезни, Des familles qui sont malades dans le nom de то, Jésus. что препятствует Seigneur, жизни qu'au многим. travers la Sainte Seine que nous venons de célébrer, Через эту вечеру, qu'il y ait des guérisons dans nos corps, чтобы проявилось qu'il y ait des guérisons dans nos исцеление familles. в семьях. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Éternel, change nos vies, Père. Меняй, Господь, Change ситуацию. chacun de nous dans le nom de Во Jésus. имя Иисуса. Nous te louons et nous te bénissons, Мы Éternel. славим и Nous croyons благодарим que Тебя. tu es Dieu. И мы верим, что Ты Бог. Tu n'as pas changé. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ты и вчера, и сегодня тот же. Tout ce que tu dis, Seigneur, Все, что Ты говоришь, change chacun de nous dans le nom de Jésus. исполняется. Nous bénissons, Seigneur, parce que tu les as guéris là où ils Мы sont. верим, что Ты Et ceux qui sont посещаешь, loin, loin de nous, благословляешь, Seigneur, исцеляешь. quand ils les touchent, car ta main n'est pas courte pour guérir. Господь, рука Твоя сильна. Au nom исцеляй. de Jésus. Во имя Sauve des Иисуса. familles ici, Seigneur. Спасай, Господь, Sauve nos многих. cœurs, sauve nos corps. Спасай наши сердца и тела. Au nom puissant de Jésus. Во имя Иисуса Nous te sommes Христа. infiniment reconnaissants. Мы благодарны Тебе, Господь. Que toute la gloire te revienne. Пусть вся слава будет для Тебя. Au siècle de Во siècles. веки веков. Amen. Аминь. Applaudissons le Seigneur. Слава Богу. Gloire à notre Dieu. Вы знаете, когда было совершено первое причастие такое, Vous Пасха, savez, lors de la première Sainte Seine, когда люди ожидали каких-то перемен, правда? les gens attendaient et espéraient des changements. Израиль был долгое время в Египте рабами. Le peuple d'Israël avait été longtemps esclave en Égypte. И вот уже пришел выход Et voilà из que рабства s'approche египетского. la sortie de l'esclavage. И им нужно было что-то сделать. Il leur fallait faire quelque chose. И это то, что они сделали, они помазали кровью косяки Et и ce qu'ils перекладины ont дверей. fait, ils ont aspergé du sang de l'agneau les linteaux de leur maison. Сегодня, мы знаете, живем в такое время, Aujourd'hui, nous vivons à une telle époque когда жизнь часто меняется. quand la vie change si souvent. И готовы ли мы к этим переменам? Est-ce que nous sommes prêts à rencontrer des changements dans notre vie? Вы можете повернуться друг к другу и сказать, что мы в Иисусе Христе готовы к сезонам перемен. Vous pouvez vous tourner vers votre voisin et lui dire « Je suis prêt aux saisons du changement. Je suis prêt. Аминь. » Amen. Вы знаете, как много этих перемен. Vous savez qu'il y a tant de changements dans la vie. Иногда это приходит мягко, знаете, как ветер просто меняет направление. Quelquefois, c'est comme le vent qui change de direction.
А иногда это целая буря, Mais quelquefois, которая просто все сметает. c'est une tempête qui balaye tout sur son passage. И нам кажется, что-то нужно надежное. Et nous Надежно. souhaitons quelque chose de fiable. В это время, когда все так меняется. Dans ces moments de grands changements, Мы порой ищем опору, quelquefois nous cherchons un appui, но эта опора для нас — это Иисус Христос. mais le seul appui fiable, c'est Jésus-Christ. Нет ничего больше, если мы соединены со Il Христом. n'y a rien de plus grand lorsque tu es attaché à Jésus-Christ. Сегодня мы принимали плоть и кровь. Aujourd'hui, nous avons pris le corps et le sang. Да, это символ, Ce sont des symboles. но в то же самое время мы понимаем, что мы духовно соединены с Иисусом Mais en même temps, nous Христом. comprenons le sens spirituel. Nous sommes unis à Jésus-Christ. Бог всегда хочет, чтобы мы доверяли Ему. Dieu veut que nous lui fassions toujours confiance. Но мы привыкли так рассчитывать на себя, Mais souvent, nous faisons confiance à nous-mêmes, n'est-ce все pas? держать под контролем, Souvent, nous voulons avoir le contrôle de tout dans la vie. все предусмотреть. Nous aimons bien avoir le contrôle en surveillant toutes choses. Но приходят иногда времена, когда мы теряемся. Mais il arrive des moments où tu es un peu perdu. Даже здесь, в Бельгии, когда мы живем, и здесь кажется все стабильно, сотни, тысячи лет, Même si ici en Belgique, il te semble que tout est tellement stable, все равно все может меняться. tout peut changer. Закрывается магазин, Les magasins ferment, еще какие-то вопросы жизненные, что-то меняется, какие-то законы меняются. beaucoup de choses sont en train de changer. Il y a des lois qui sont en train de changer en Belgique. Поэтому всегда во всем мы нуждаемся в Боге и Voilà в доверии Богу. pourquoi nous avons tellement besoin de rester attachés au Seigneur et de lui faire confiance. Иногда есть пути, которые человеку кажутся прямыми. Quelquefois, il y a des chemins qui nous semblent droits, Но Библия говорит о том, что конец их путь смерти. mais la Bible dit que leur fin peut être la mort. Это, знаете, не обязательно физическая смерть. Ça ne veut pas toujours dire physiquement. Это может быть смерть надежды, Ça peut смерть être веры, La смерть mort de ton радости. espoir, de tes rêves. Когда человек что-то тратит, Quand, когда человек теряет. quand il t'arrive de perdre quelque chose qui a de la valeur. Поэтому наш путь Notre это chemin, не то, что мы себе представляем, да, и строим какую-то иллюзию. ce n'est pas seulement le fruit de notre imagination ou de nos illusions. Наш путь это Иисус Христос. Notre chemin, c'est Потому- Jésus-Christ. Потому что Он есть путь, истина и Car il est жизнь. le chemin, la vérité et la vie. Сегодня я хотел бы, чтобы мы посмотрели, может, кто-то читал, кто-то не читал, это книга «Руфь». J'aimerais qu'on lise dans le livre de Ruth. Peut-être que vous avez déjà lu. Вы знаете, это очень хорошая книга. C'est un livre extraordinaire. Да, там нет огня с неба, нет каких-то каких-то чудес, Il n'y a pas de grand miracle, il n'y a pas le feu qui vient du ciel. но эта книга, она похожа на нашу жизнь. Mais c'est un livre qui ressemble Когда tellement приходят à перемены, notre vie, des changements dans notre vie. когда иногда мы теряемся, когда что-то под нами колеблется, Quand quelque chose chancelle sous nos pieds, но Бог с нами. Dieu est avec nous. Бог с нами в этот период перемен, когда этот сезон перемен, Бог с нами. Dans ces moments de grands changements, dans ce moment de changement de saison, Dieu est avec nous. Семейство, когда мы читаем книгу, начиная, скажем, с первой главы, Quand on lit dans le livre de Ruth, à partir du chapitre 1er, здесь говорится об одном человеке, il est question d'un homme который со своей женой и с двумя сыновьями,
ушли на поля Моавитские. qui est allé avec ces deux garçons, avec ces deux enfants sur un champ des... Почему они ушли на поля Моавитские с Иудеи, с Вифлеема? Pourquoi sont-ils allés dans ces champs d'une tribu de, de Judée? Потому что в Израиле был голод. Parce qu'il y avait la famine en Israël. И поэтому они решили идти туда, искать хлеб на полях Моавитских. Et ils sont décidés d'aller là pour chercher du pain dans ce terrain de Moab. Но мы видим, что жизнь так меняется. Mais nous voyons que la vie tout à coup change. Умер муж Наимини. Il y a le mari de Naomi qui est mort. Умерли сыновья, Les fils sont morts. но они успели жениться на дочерях Моавитских. Et il y en a une qui est sortie, un qui s'est marié avec les fils des Moabites. Немножко истории. Вы знаете, что это за народ моавитяне? Vous savez ce qui est le peuple des Moabites? Это потомки Лота. C'est la descendance de Lot. Но они не очень, понимаете, были такими праведными, и они не входили в народ Божий. Ils n'étaient pas dans le peuple de Dieu, ils n'étaient pas justes. Но мы посмотрим, как эта ситуация изменила всю историю. Mais à travers cette histoire, nous allons voir des grands changements. И мы прочитаем с вами Руфь, 1 глава, Et nous lisons au livre de Ruth, au chapitre 1er, 16 стих. au verset 16. «Не принуждай меня» — это слова Руфи. Ne me pousse pas à te laisser, parole de Ruth. Это слова решимости и доверия. C'est une parole de décision et de confiance. Руф говорит: не принуждай меня оставить тебя и Ne возвратиться к тебе. m'oblige pas à t'abandonner. Одна невестка, она осталась в своем народе, в Elle- своей привычной обстановке. Elle est restée la seule belle-fille pour son peuple dans cette situation. А Руфь говорит: нет, не принуждай, я хочу идти с тобой. Ruth dit non, ne m'oblige pas, je veux aller avec toi. Куда ты пойдешь, туда и я пойду. Où tu iras, j'irai. И где ты будешь жить, там и я буду жить. Où tu habiteras, j'habiterai. Народ твой будет моим народом. Ton peuple sera mon peuple Твой Бог будет моим Богом. et ton Dieu sera mon Dieu. И это, вы знаете, непростое обещание. C'est une promesse qui n'était pas simple. Это шаг доверия. C'est un Шаг pas доверия из de страха в foi et доверие, de confiance. из контроля в покой. Et une pleine confiance. Да, она не могла контролировать, она не знала той обстановки, не знала тех обычаев, не знала, много чего не знала. Il y a beaucoup de choses qu'elle ne connaissait pas. Il y avait Но beaucoup de она questions. сделала этот шаг доверия. Mais elle a fait ce pas de confiance. Вы знаете, это подобно, как мы с вами сделали этот шаг. C'est comme nous, vous et moi, nous avons fait ce pas. Многие ехали, не знали язык, Beaucoup ne connaissaient pas la langue en venant ici, не знали менталитет бельгийский. ne connaissaient pas les autorités de la Belgique. Многое чего не Il знали. y a beaucoup de choses que nous ne connaissions pas. Но она знала и понимала, что жизнь без Бога – это не жизнь. Mais Ruth savait une chose, c'est que la vie sans Dieu, c'est pas la vie. И они возвратились в Вифлеем. Et ils sont retournés à Bethléem. Да, но все потеряно. Ils ont Все, tout жизнь с нуля. abandonné. À partir de zéro. Да, есть поля и есть урожай. Oui, bien entendu, ils avaient des champs, il y avait les récoltes. И вот мы читаем Руфь, 2 главу, 3 стих, такие слова. Nous lisons en Ruth au chapitre 2, ces versets. «И пошла она, и пришла, и подбирала колосья в поле по следам жнецов.
И случилось, что то поле принадлежало Воозу. Et voilà ce qui est écrit là. Elle allait. Какой стих? 2 главы, 3 стих. Le verset 3, nous lisons ceci. Donc, mais, voilà, 2, 3. Elle alla glaner dans un champ derrière les moissonneurs et il se trouva par hasard que la pièce de terre appartenait à Boaz qui était de la famille d'Abimelech. Смотрите, Regardez, здесь есть такое слово «случилось». regardez ce qui s'est passé. Это как будто случайность. C'est comme si c'était le pur hasard. Она не знала, что это за поле, Elle ne connaissait pas ce кому champ, оно принадлежит. à qui il appartenait. Но это не было так, как в Советском Союзе, что за несколько колосков 25 лет, да? Ce n'était pas comme en Union soviétique. Hein? Да, да. En Union soviétique, si tu allais glaner dans le champ, on te mettait 25 ans en prison. Да, разрешали, просто жнецы жали. Oui, les moissonneurs passaient. А она ходила по этому полю за жнецами, просто подбирала эти колоски. Et elle marchait derrière les moissonneurs et rassemblait toutes ces récoltes. Вы знаете, не думаю, что Руфь думала там о каком-то особом успехе. N'imaginez pas un seul instant qu'elle pensait avoir du succès. Она думала, как найти хлеб, как пропитаться, как выжить. Son souci était de survivre, de trouver du pain. Но Бог ее вел к судьбе. Mais Dieu avait un plan, un destin, une destinée pour elle. Иногда Бог не говорит громко. Quelquefois, Dieu ne parle pas fort. Он не посылает гром, не посылает молнии. Il ne va pas t'envoyer la tempête ou bien il va faire du bruit. Но Он просто ведет нас. Mais il te conduit tout simplement. Просто тихо, Calmement. находится с нами. Il est à tes côtés et il te conduit. Просто Господь рядом. Le Seigneur est à tes côtés. И так случилось, да, это было чудо, потому что это была воля Божья. Et ce qui est arrivé est un miracle. C'était la volonté de Dieu. Elle se trouvait là, à cette place. И там был человек, который сказал ей: Et là, il y avait un homme qui lui a dit, не ходи подбирать колосья на другое поле ne ramasse pas sur un autre champ и не переходи отсюда. et ne t'en va pas. Держись моих служанок. Reste avec mes serviteurs. Когда хочешь пить, иди к сосудам. Quand Пей. tu veux boire, va boire. Откуда черпают слуги мои? Là où ils allaient ramasser tout ce qu'il fallait pour vivre. Имя этого человека Le nom de cet homme, Вооз. c'est Boaz. Вы знаете, это прообраз Иисуса Христа, Boaz est une image de Jésus-Christ который помог подняться, помог Il a восстановить aidé статус. à se relever, à avoir un autre statut. Библия говорит нам о том, что предай Господу дела твои La Bible и dit, предприятия твои, и совершится. confie toutes tes œuvres à l'Éternel et elles s'accompliront. И мы видим эту историю. Et nous voyons dans cette histoire, И взял Вооз Руфь, Boaz a pris Ruth и она сделалась его женою. et il l'a pris pour épouse. И вошел он к ней, Et il est allé la voir и Господь дал ей беременность. et le Seigneur permit qu'elle soit enceinte. И она родила сына, Elle eut un fils и нарекли ему имя Авид. et ce fils, ils lui donnèrent un nom. Он отец Иисея, отец Давидова. Attends, какой стих, брат? Это 13, 17, Le verset 17, 13. 17. Que je trouve grâce à tes yeux, mon serviteur, car tu m'as consolé. Et pourtant, je ne suis pas moi comme l'une de tes servantes. Et elle fut enceinte et elle eut un fils.
Представьте себе женщину Obed. Imaginez cette без femme, имени, sans nom, без будущего, sans avenir, без какого-то родословного, какие-то корни, никаких корней, никаких отношений, никаких друзей, sans никаких- hérédité particulière, sans rien de spécial. И в то же самое время Бог так ее благословил. Et Dieu l'a Мало tellement того, она еще bénie, язычница. malgré le fait qu'elle se trouve au milieu d'un peuple étranger. Но Бог благословил, и Бог ввел ее в род, Mais Dieu l'a bénie et lui a donné une postérité. через которого родился Давид, Et au travers de sa postérité est né David. а позже и сам Иисус Христос. Et plus tard, le Seigneur Jésus est né dans sa postérité. Представляете, иногда Бог хочет, чтобы мы просто в маленьком были Ему верны. Vous savez que quelquefois le Seigneur veut que nous soyons fidèles dans les petites choses. Бог не оставляет. Он просто, даже когда нам в переменах кажется, что мы одни с этими проблемами, Dieu ne nous abandonne pas malgré les changements qui se produisent dans notre vie. Он в каждом нашем шаге. Il est à chacun de nos pas, il nous accompagne. Он рядом, Il когда рушатся планы. Il est à nos côtés lorsque les plans s'effondrent. Он ведет нас, когда мы не видим дороги. Il nous conduit lorsque nous ne voyons plus le chemin. И может кому-то сегодня страшно, Peut-être que quelqu'un passe par des difficultés. когда он смотрит в будущее. Tu там, regardes le futur. Может, мы не знаем, как жить дальше и что будет. Peut-être que tu ne sais pas comment vivre demain. Но если мы держимся Бога, Mais si tu restes attaché au Seigneur, никакая буря не собьет нас с пути. aucune tempête ne pourra te renverser. Бог сегодня творит что-то новое в нашей жизни. Dieu est toujours en train de faire quelque chose de nouveau dans notre vie. Только важно отпустить старое, Il est important que tu apprennes à laisser ce qui est ancien. не держаться старого. Ne reste pas attaché au passé. Знаете, еще некоторые люди, украинцы, они держатся советского времени, Je говорят, Connais что en Ukraine, il y a тогда beaucoup de было gens лучше. qui ont la nostalgie de l'URSS. Ils disaient autrefois c'était mieux. Я хочу сказать, что Бога нет в прошлом. Vous savez, je voudrais dire une chose. Chez Dieu, il n'y a pas de passé. Он хочет с нами быть в будущем, Il veut être avec nous в dans le настоящем и futur, будущем. dans un futur réel. Он не где-то там остался. Il n'est pas resté quelque part derrière. Поэтому пусть в нашем сердце сегодня звучат слова. Alors que puissent retentir dans nos cœurs ces paroles. Не бойся, только веруй. N'aie pas peur, crois seulement. И когда мы смотрим на свою жизнь и думаем, это случайность, Et lorsque nous regardons notre vie, nous pensons qu'il y a du hasard. поймите, это не случайность. Comprenez, il n'y a pas de hasard. Это Бог. C'est Dieu. Он с нами. Il est avec И Он vous. ведет нас. Et il nous conduit. Аминь. Amen. Amen. Давайте возблагодарим Господа. Je vous invite à prier maintenant. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Мы знаем, что Ты в каждом дне. Nous savons qu'à chaque jour, Ты тот, который благословляешь народ Твой. tu es celui qui bénit ton peuple. И мы просим того, чтобы, Господь, Ты помог нам всегда чувствовать Тебя и доверять Тебе. Aide-nous à te faire confiance et à ressentir ta présence chaque jour. Мы знаем, что Ты не оставляешь нас. Nous savons que tu ne nous abandonnes pas. Но иногда эти обстоятельства бывают тяжелыми. Mais quelquefois, la vie est difficile. И мы слишком сосредоточены на них и теряем фокус. Et quelquefois, nous sommes trop concentrés sur les problèmes. Ты тот наш центр жизни, Господь. Tu es le centre de notre vie. Ты тот, кто даешь нам силу. Tu es celui qui nous donne des forces, Ты тот, который благословляешь. celui qui nous bénit.
Ты тот, который охраняешь. celui qui prend soin de nous. Ты ведешь нас. Tu nous conduis И мы знаем, Господь, что мы не потеряны. et nous savons que nous ne sommes pas Мы perdus. под Твоей защитой. Nous sommes sous ta protection Пусть Тебе за все будет слава. et qu'à toi revienne toute Нашему la Богу. gloire. À notre Dieu. Аминь. Amen. Gloire à notre Dieu. Amen. Béni soit le Seigneur. Gloire à Dieu. Merci mon frère pour, vous savez, ces versets, on l'a souvent aussi partagé pendant les jours de mariage. Ton Dieu sera mon Dieu. Où tu iras, j'irai aussi. Amen. Amen. Dieu veut que nous soyons des hommes et des femmes avec une alliance. Он желает, чтобы мы были люди с заветом. Fidélité, un engagement. Верность и посвящение. Amen. Аминь. Et vous savez, la vie de chacun de nous, Жизнь каждого из нас c'est une vie qui est voulue par Dieu. – это желанно Богом. Oui. Mais seulement là où on va, Но там, где мы направляемся, des fois, ce n'est pas là où Dieu veut que nous puissions y aller. но бывает, что это не тот путь, который Бог желает для C'est тебя. pourquoi on a beaucoup de problèmes. И порой проблемы возникают. Mais Dieu aussi nous rappelle de revenir auprès de lui Но Он вспоминает нам, pour que vous возвращайся continuiez на avec lui. правильный путь со мною. Mais je n'ai jamais regretté d'avoir cru en Dieu. Я не жалею, что я доверил жизнь мою Богу. Amen. Аминь. Vous savez, quand je suis venu ici en Belgique, Когда мы приехали в Бельгию, j'étais tout seul. я был одинок. Ma femme, mes enfants n'étaient pas là. Детей не было. Et j'ai commencé à vivre. И я начинал жизнь, Mais je ne vivais pas tout seul. но я не был никогда одиноким. Je vivais avec Dieu. Бог был со мною. Parce que les seuls soutiens que j'avais, c'était que Dieu. Он был моей поддержкой. Je n'avais ni oncle, У меня дяди не было. je n'avais ni tante, Тети не были. je n'avais personne. Никого не было. Alors j'étais tout autour de moi А вокруг меня et il n'y avait que des Italiens только итальянцы были в et это beaucoup de время. Belges. И бельгийцы. Hey, comment ça va être? Ну как можно жить так? Et j'ai passé tout mon temps à parler français, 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 Я français. пытался на французском разговаривать. Alors qu'à un moment donné, j'avais envie de parler ma langue maternelle. Так скучал за моим родным языком. Ah oui, Swahili. Свайли. Mais le Seigneur m'a beaucoup aidé Но Господь поддерживал меня. jusqu'à ce que ma femme est venue До такого времени, когда жена приехала avec mon fils, l'aîné, с сыном старшим, et puis les autres sont nés ici en Belgique. а остальные все родились здесь. Mais ça, c'est la fidélité de Dieu. Но так много верности Alors, Богу. si vous croyez en Dieu, Если вы веруете в Бога, et si vous avez une alliance avec Dieu, если вы в завете с Господом, mais Dieu est tellement fidèle et tu vas voir des choses se réaliser dans ta vie. увидите верность Божью, это вы увидите вашу жизнь. Dites Amen. Скажите аминь. Eh bien voilà. Et alors, on va... Le dimanche dernier, nous avons fêté la moisson. Прошлое воскресенье мы справляли жатву. Ça, c'est le principe divin. Это принцип Божий. Alors, autant qu'il y a des fruits qui viennent pour nous aider, Мы видели эти все плоды, которые autant que ce Dieu-là a créé des fruits, Он все сотворил. que ces fruits se passent dans nos vies aussi. Эти плоды, они тоже в жизни нашей. Ah oui, Dieu produit des fruits dans nos cœurs. Он проявляет плоды в жизни наших. Et c'est comme ça que nous pouvons vivre dans la joie. И так жить можно. Je suis allé une fois dans un village Я однажды пошел в одной деревне, et où dans cette cité,
J'étais là, Я был в этом месте, je voulais les saluer. пошел поприветствовать людей. Ces gens-là n'avaient rien. У них просто нищета, ничего не было. Rien pour mettre sous la dent. Чтобы на столе поставить и покушать. Et j'étais là, je bénissais le Seigneur Но de les avoir. я так рад был общению с этими людьми. Et eux, ils se tracassaient pour pouvoir me donner quelque А chose. они переживали, как мы можем угостить нашего гостя. Alléluia. Et vous savez qu'elles sont allées prendre, je ne sais pas si c'est un crédit ou quoi, et ils m'ont acheté à manger. И мы попросили кому-то деньги и пошли купить, чтобы угостить меня. Ils ont fait à manger Они приготовили et ils m'ont donné à manger. и дали мне покушать. Alors que j'étais venu avec d'autres personnes, 2 femmes italiennes. А мы были с C'était en Afrique. C'était en Afrique. Это в Африке было. Я пришел с другими. У нас 2 женщины были. Alors, est-ce que vous avez déjà mangé devant quelqu'un qui vous regarde? Представьте, или вы уже кушали перед людей, которые смотрят на вас, Et ils ne mangent pas avec toi. у которых они не кушают, они только смотрят на вас. Est-ce que c'est vraiment possible que tu continues à manger? Или можно кушать в такой обстановке? Mais c'était compliqué pour moi. Comment est-ce que je vais manger? Это нам было так тяжело кушать перед глазами людей. Toute la famille était là et ils me regardaient. Et les enfants aussi me Вся regardaient. семья была там и смотрели на нас. J'ai dit non. Я сказал, нет. Mais alors, ce que Dieu a fait, Но то, что Господь pendant совершил, qu'il nous a donné tout qu'ils avaient, они дали то, что могли. alors une femme qui était avec moi, Одна сестра, которая с нами была, Dieu a touché son cœur. Господь тронул сердце. Et Dieu lui dit, И сказал ей Господь, l'argent, tout l'argent que tu as là dans ton porte-monnaie, все деньги, которые в твоем кошельке, tu vas donner à cette famille. отдай для этой семьи. Moi, je n'étais même pas au courant. Я даже не знал. Alors, je n'ai pas su manger. Я вообще не кушал. Alors, on a prié, on a chanté, on a béni le Знаете, Seigneur. такое хорошее время. Молились, прославляли Господа. On a remercié Dieu pour tout ce qu'il fait, ton amour, son amour. И благодарили Бога за все милости свои. Alors, Amen, Amen, nous sommes partis. И потом мы поехали. Alors, quand on a monté juste dans le véhicule, И когда мы сели в машинах, et la femme que Dieu a touché son cœur, женщина эта, которая тронута сердцем elle Богом, avait les yeux rouges. они глаза были Et je красные. dis, mais c'est quoi le problème? А я говорю, в чем проблема? Pourquoi tu as des yeux rouges? Почему у тебя красные глаза? Il me dit, mais Sébastien, Ну, Себастьян, Dieu m'a parlé. Бог поговорил Je dis, мне. mais comment ça, Dieu t'a Ну, parlé? как он тебе Il dit, mais поговорил? Dieu m'a dit de prendre tout ce que j'avais. Он мне сказал, отдай все, что у тебя. Et vous savez, l'être humain, quand il a tout dans sa poche, Знаете, когда все в кармане, et comment est-ce qu'il va tout donner? ну как можно все отдать? Et elle était loin, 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 à 8000 km de son pays. Она находилась 8000 километров от своей страны. Et je regardais la dame. Я смотрю на ней. Elle dit, mais tu veux obéir à Dieu? Ты послушалась Богу? Tu veux accepter que Dieu te bénisse? И ты желаешь, чтобы Господь благословил? Fais-le. Ну, сделай, как Он Et si сказал tu ne тебе. le fais pas, Если не сделаешь, tu vas avoir des difficultés pour dormir. но у тебя будут трудности с сонном, Parce que tu ne vas pas faire la volonté de Dieu. потому что ты не будешь делать волю Je savais Божью. que c'était dur pour elle. Это так тяжело было Et ей. j'ai mis ma main sur elle. Я положил руку, Et j'ai commencé à prier, я à prier, начинал à молиться prier. за ней. Et Dieu a béni la vie de cette sœur. Господь так ей Et j'ai благословил. dit au chauffeur, ne démarre pas. Я сказал шоферу, подожди, Et je dis à la dame, tu veux qu'on y aille ou tu veux rester encore? ты решай, или едем, или нет. Elle dit non, je vais descendre et je vais retourner dans la maison. Я хочу еще пойти к этой семье. Elle a pris tout l'argent qu'elle avait, Она все деньги, которые в кармане elle были, a laissé à cette и famille. она оставила для этой Et vous семьи. savez, lorsque vous mettez Dieu en épreuve, Если вы испытываете vous Бога, allez voir des choses nombreuses se réaliser dans votre vie. вы увидите такие проявления чудесные. Amen. Аминь. Et alors nous sommes retournés И мы возвратились, et alors on a continué la mission.
продолжали миссию, Et puis quelqu'un l'a appelée. и кто-то позвал эту сестру, Elle voulait donner de l'argent à cette dame-là. une africaine. Non, ici, un Européen. Это в Европе, она Il est здесь. téléphone de la Belgique pour elle. Кто-то звонит из Бельгии к ней. Et dit, mais le Seigneur a mis quelque chose dans mon cœur. J'aimerais bien partager cette У chose-là avec меня toi. Господь на сердце так, чтобы я тебе отправила деньги. Et puis elle est contente. Elle dit, oui, mais dis-moi, c'est quoi le problème? Ну что, в чем проблема? Je veux t'envoyer de l'argent. Она просто в Бельгии Et je ne почувствовала, sais что pas par où je vais envoyer ça. я не знаю, как отправить, но я отправлю Et puis деньги. elle tourne vers moi et dit, mais comment est-ce que je vais faire? Je dis, non, c'est facile. Это очень просто, не Tu donnes переживай. l'argent, voilà comment est-ce qu'on va envoyer. Вот как можно отправить деньги. Et tu lui dis, comme ça, elle envoie sur ce numéro-là, et l'argent arrivera ici au Congo. Сразу ты получишь деньги на счету твоим. Amen. Аминь. Dieu est fidèle. Господь верен, Dieu est fidèle. верен. Et lorsque vous apprenez à être fidèle à Dieu, И когда мы учимся быть il va верными te Богу, montrer combien lui, il est Он fidèle. тебе покажет верность. Au свою. travers de ce message, nous voulons tout d'abord montrer que nous l'aimons de tout notre cœur. Через это слово мы хотим просто проявить верность и любовь к Богу. Amen. Аминь. Le royaume des cieux appartient à notre Dieu. Царство Божье принадлежит Nous Богу. faisons le premier pas Мы делаем первые шаги, et Dieu fait les restes. а Господь делает остальное. Nous croyons d'abord en Dieu. Мы верим в Бога. Nous l'acceptons comme notre Dieu, notre Seigneur et notre Sauveur. принимаем Его как Господом и Et Спасителем. tout le reste nous seront donnés par-dessus tout. А Он больше, больше. Cherchons много d'abord le нам. royaume des cieux Ищите Царство Божьего et sa justice. и праведность, Et Dieu pourvoira tous nos besoins. и остальное будет дано вам. Amen. Аминь. Je suis venu tout seul. Я приехал один сам. Aujourd'hui, nous sommes 8. Сегодня наша семья 8 человек. Amen. Аминь. Qu'est-ce que nous avons de spécial? Что у нас особенного? Dieu, Бог. tout simplement. Только Он. Et tout le reste nous ont donné par-dessus tout. Остальное Он добавил. Et c'est comme ça que nous continuons И мы так, это наша жизнь. à remercier le Seigneur. Мы доверяем нашу жизнь Toute la Богу. gloire revient à notre Dieu. Пусть вся слава будет нашему Богу. Amen. Аминь. Je vois des frères qui sourient et ils sont heureux. Я вижу ваши улыбки. Que Dieu vous bénisse. Пусть Господь вас Alors, nous allons благословит. apporter nos offrandes auprès de notre Dieu. Пожертвования. Nous allons le faire avec joie. С радостью мы это делаем. Alors, je vous demande de se mettre debout. Et pendant que nous apportons nos offrandes, пожалуйста, можно приготовили наши гости с Украины песню. Nos amis d'Ukraine, les enfants ont préparé un chant pendant que nous apportons nos offrandes. Делиться песней и вместе с вами тоже прославить. Может, кто-то знает песню? On Можем aimerait chanter un петь chant, вместе, peut-être que vous la славить connaissez. Господа. Как слова? Святий, святий, святий Господь Бог Всемогутній. Хто був, хто є Dieu і хто Tout-Puissant, гряде. qui était, qui est et qui sera. Достойний той, хто помер за мене, святий, святий є він. Співаю пісню тому, хто дійсно свою любов до нас явив. Достойний, достойний той, хто
веселка в небі, могутній, наче сильний грім, мов блискавка осяє, велику міць він має, Господь творець і цар царів. Святий, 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 Господь Бог всемогутній, хто був, хто є і хто гряде. Співаю разом з небом хвалу царю царів. Ти все для мене, лиш для тебе мій спів. Dieu, tu es saint, créateur. Стою смиренно в благоговінні, як тільки чую тебе. Твоє ім'я то сила, вода, що напоїла і відродила мене. Святий, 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 Господь Бог всемогутній, хто був, хто є і хто гряде. Співаю разом з небом хвалу царю царів. Ти все для мене, лиш для тебе мій спів. Святий, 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 Господь Бог всемогутній, хто був, хто є і хто гряде. Співаю разом з небом хвалу царю царів. Chante avec le ciel, au roi des rois. Ти все для мене, лиш для тебе мій спів. Для тебе, Ісусе. Амінь. Gloire à notre Dieu. Béni soit le Seigneur. Nous prions pour l'offrande. Merci Seigneur pour cette offrande. Спасибо за эти пожертвования. Que tout soit pour la gloire de ton nom. Nous prions Seigneur pour que ton autorité, ta puissance se manifeste par tous les détails de la vie, dans les moments de changement. Nous voulons te faire confiance et bénis ces offrandes. Мы молимся за Твое имя, за то, что за эти пожертвования, чтобы это привело к нашей церкви всю Твою веру, чтобы мы показали всю нашу веру к Тебе. Amen. Аминь. Amen. J'ai quelques annonces importantes. У меня некоторые слова для вас. La première annonce la plus importante. Первое слово. On veut remercier pour dimanche dernier. Мы хотим поблагодарить за прошлое воскресенье. On a eu une merveilleuse journée. Очень замечательный день был. Une merveilleuse fête de la moisson. Праздник был замечательный. Un très beau mariage. Хорошая свадьба. Mamie Maria. Vous savez, on était tellement remplis de joie et d'émotion. Вы знаете, мы были так рады. Ce moment était absolument merveilleux. Этот момент был прекрасен. Mais il y en a beaucoup qui ont fait un boulot extraordinaire. Но очень многие люди тоже хорошую работу Je сделали. voudrais remercier tous ceux Я бы хотела поблагодарить все, qui ont participé
которые Vous участвовали. savez, c'est du travail, on n'imagine pas. Hein. Вы знаете, это такая работа. Vendredi, ils ont travaillé une demi-journée pour tout ranger, В пятницу они Целый целый день день работали, чтобы все pour убрать. tout ranger. Il y avait des bottes de foin, il y avait plus beaucoup de fruits. C'était parti. Hein. Mais vraiment, un tout grand merci pour la décoration, Спасибо большое за всю pour les декорацию, за répétitions, репетиции, pour le за programme, программу, pour la présence de chacun. за Si присутствие vous avez каждого invité здесь. des amis, béni soit le Seigneur. Voilà, dans les autres annonces, juste rappeler que ce que le frère Léonide a dit Просто чтобы повторить то, что наш брат Леонид сказал, concerne la Belgique. то, что насчет Бельгии. La Belgique est en train de vivre de très grands changements В Бельгии очень много разных событий sur le plan politique et Изменения. social. в политике и в социальном тоже плане. Je rencontre tous les jours des gens qui sont paniqués. Я каждый день встречаю людей, которые паникуют. Они, в Ils se стрессе. sont habitués à un système social, Они привыкли в какой-то системе жить mais tout est en социальной, train de changer. но все меняется. Mais nous n'avons pas peur. А мы не боимся. Nous faisons confiance au Seigneur. Amen. Мы верим в Бога, доверяем Ему. Et j'avais un ami, un prédicateur qui avait l'habitude de dire У меня был друг, который l'hiver ne dure pas toujours. говорил, что зима не всегда длится. Après l'hiver vient le printemps. После зимы идет весна. Et nous bénissons le Seigneur Мы благодарим parce qu'il Господа, est avec nous dans toutes les situations. потому что Он всегда с нами. Dans les autres annonces, В других je l'ai déjà dit, il y a beaucoup de malades. очень много болеют. Prions pour le frère Gennady. Давайте помолимся за нашего брата Геннадия. Il est tellement mal dans sa colonne vertébrale. Il dit, regardez comment je marche. Его позвоночник, Il souffre. Stéphania a ему une очень joue больно comme позвоночнику, deux joues. он Elle a une еле-еле joue comme ходит. cela. J'ai téléphoné à une famille, ils sont tous malades. Я позвонил какой-то семье, и они все болеют, у них всех грипп. Ils me répondent avec une voix comme ça. Они вот так вот разговаривают. Voilà, on prie pour les malades. Давайте помолимся за Et on больных, croit que Dieu les visite. и чтобы Amen. Господь их присутствовал. Il y a aussi d'autres nouvelles. Есть очень другие тоже Je разные. bénis le Seigneur pour ceux qui sont en Annonce. train de se préparer au baptême. Я хочу тоже благословлять тех, Le которые travail готовятся к avance. Je крещению. suis content de voir que les choses avancent. Я очень рад видеть, что вещи продвигаются. À partir de la semaine prochaine, on va entendre des témoignages Со следующей недели мы будем слышать разные de ceux qui veulent dire. Те, которые желают сказать, свидетельства. Разные свидетельства. Seigneur, nous voulons te suivre. Иисус, я хочу Тебя Seigneur, за nous Тобой voulons te ходить. confier nos vies. Я хочу Тебе дать свою жизнь. Amen. Аминь. Voilà. Est-ce qu'il y a d'autres annonces? Есть ли другие Si vous какие-то annonces? si vous souhaitez la visite des pasteurs, Если вы хотите, чтобы пастор к вам подошел, si vous souhaitez parler avec nous если вы хотите с нами поговорить, après la réunion ou à la maison, после собрания или дома, n'hésitez pas. идемте к нам. Nous sommes disponibles pour vous. Мы здесь всегда для вас. Nous sommes très heureux de pouvoir vous encourager. Мы все рады всегда вас Pas de bad, сопровождать. Réval. Je vous invite à vous lever maintenant. Nous terminons la réunion par la prière. Я прошу вас встать, мы J'ai oublié закончим это de saluer собрание les nouvelles молитвой. personnes. Nous saluons, il y a quelques nouvelles personnes. Que Мы Dieu бы vous хотели bénisse. поприветствовать новых. Et j'ai oublié de signaler les anniversaires. Est-ce qu'il y a des anniversaires? Есть ли какие-то дни рождения? Yes. Niet. Il n'y a pas d'anniversaire, gloire à Dieu. Enfin, c'est bien. Réunion de prière le vendredi à 19h, réunion de Собрание. prière WhatsApp le mercredi à Есть 20h30. собрание молитвы в пятницу в 7 Est-ce вечера que и vous собрание avez молитвы une annonce по à pour- WhatsApp в 8:30 по средам. Повтори, потому что я перебил тебя. Есть собрание молитвы по пятницам здесь в церкви в 7 вечера и собрание молитвы по WhatsApp с пастором в 8:30. Amen. Est-ce qu'il y a d'autres annonces? Vous voulez dire quelque chose? Nos sœurs, famille notre, вы возвращаетесь? Наш А почему не останетесь? Ну, давайте месяц еще.
Que Dieu vous bénisse. On est vraiment très content d'avoir vu toute la famille, Мы pas toutes, очень рады вас всех видеть. et que Dieu bénisse votre chemin. Чтобы Бог благословил ваш путь. Seigneur, nous te remercions Господь, мы благодарим pour cette merveilleuse matinée, за это чудесное утро, pour ta за présence. Твое присутствие. Nous te rendons gloire Мы Тебя благословляем, parce que tu nous accompagnes dans toutes les saisons de la vie. потому что Ты нас сопровождаешь во всех путях. Quelles que soient les difficultés, Какие не были бы проблемы, quels que soient les changements, какие не были бы tu изменения, es toujours à nos côtés. Ты всегда с нами, Et возле tu as un нас. plan merveilleux pour chacun. И у Тебя план замечательный для каждого из Seigneur, нас. nous t'apportons tous les malades. Господь, мы Тебе приводим всех больных. Va les visiter là où ils sont maintenant. Иди к ним, Tous ceux qui ont besoin de toi, все, которые нуждаются в Тебе. quels que soient les problèmes, les besoins. Какие не были бы проблемы, нужды. Nous croyons que tu es à l'œuvre Мы верим в то, что Ты царствуешь, pour les visiter et pour manifester ta gloire. чтобы их поприсутствовать. Accompagne-nous dans cette semaine. Будь с нами на этой неделе. Aide-nous, Seigneur, à être fidèles, Помоги нам быть верным в Тебе, à être la lumière du monde сиять в мире. et être le sel de la terre. Ibit sol zimli. Et qu'à toi revienne Чтобы Ты пришел. la louange, l'honneur et la gloire. Amen. Аминь. Allons dans la paix du Seigneur. Ne partez pas, vous êtes tous invités. Il y a des Ni- merveilleuses tables qui a été préparées. Не уходите, сзади у нас чаепитие. Que Dieu vous bénisse. Amen. Аминь. А, ну давай.